Tuzaan i ka chim ding tete ah hin fiang deuh fiang deuh tete in chim khawh ka van i zuam lai i ka aw a thang. Biaknak lei rian kan ṭuannak ah hin a fekfuanmi biaknak a fekfuanmi bu tete he rianṭuan cu kan thiam cang tiah ka ruah. Khrihfabu ah hin pakhatkhat rian kan ṭuanṭi lai kan ti tikah kan zoh colhmi cu a fekfuanmi bu a si maw, a fekfuanmi an si maw ti kha kan zoh i cu a fekfuanmi he cun rian kan ṭuanṭi cang i Khrihfabu hi rianṭuan kan thiam deuh ngai cang ko ti hi ka lung ah um tawn. Dothlennak lei zong ah hin cucu a biapi ngai rua tiah ka ruah i dothlennak hi tampi atu hi rian van ṭuan cio a si tikah hi rian kan ṭuan tikah hin a fekfuanmi in rianṭuan hi a biapi ngai ko cang rua tiah ka ruah i rianṭuan thiam le a fekfuanmi bu in rianṭuan a hauhnak te kha pakhatnak langhter ka duh. Chinlung media cu nan cawlcangh ning nan zapi kan zapi nih kan in hmuh cang hna. Nan rianṭuanmi kan in hmuh hna i cun CNF CNA zong cu caan saupi rian a ṭuanmi a si cang caah fiang tein hngalh khawh a si cang i felte le fekfuan tein a kalmi a sinak kha lung awṭawm ding pakhat hmanh a um ti lo. Cu si caah cun tu zan zong ah hin a kan ngaimi vialte hna sawm ṭhan kan duh ko hna. Zeika hin dah kan kal ah hin a ṭha bik i a fekfuan bik ti cu nanmah nih nan lung a rak um cio ko lai i CNF CNA nih an i ngeihmi thinlung media an rianṭuannak hi dirpi kan zapi te nih dirpi dingin van sawm hmasat zong kan duh hna. Hi Kawlram nih a poimi tete khin van lak hmasat ka duh. Kawlram ah a poimi cu zeidah a si ti si ahcun miphun kan tam tuknak hi a si. Miphun kan tam tuk. Cu miphun kan tam tuknak le biaknak phunphun a ummi nih hin harnak a chuahpimi a um. Cu harnak a chuahpimi ahcun pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun miphun pakhat le pakhat kha kan i cohlang lo. Miphun pakhat le pakhat kha kan i pawnchuak. Miphun pakhat le pakhat kha kan i hua i miphun pakhat le pakhat karlak ah khan pei unity timi lungrualnak um kho lo. Ma cucu miphun tampi kan umnak i kan sunghnak bik a si. Cun biaknak zong ah cun kan hon i khah hoi lo tikah cun biaknak a phunphun a hong um tikah cu biaknak a phunphun a ummi nih zeidah a chuahpi ti si ahcun pakhat le pakhat kan i cohlang lo i pakhat le pakhat kan i pawnchuah i huatnak a chuahter i kan karlak ah lungrualnak a um lo ti hi Kawlram sining in fiang taktak an hmuh khawhmi a si. Miphun tam tuk kan umnak i pei harnak kan tonmi pawl le biaknak phunphun kan umnak i harnak kan tonmi, kan i cohlan lomi, kan i huatmi, lungrualnak a um lomi, pakhat le pakhat kan i pawnchuahmi te kha von langhter hmasat hmasat ka duh. I Miphun pakhat le pakhat zei ruang dah kan i cohlan lo ti si ahcun zeitluk in dah a poi ti si ahcun miphun pakhat nih hin miphun dang nih influence an kan tuah lai ti kan ṭih tuk. Tahchunhnak ah Laitlang ah si ahcun Chinmi kan si i Kawl hei ti bantuk, Yakhain ti bantuk miphun dangdang an rat bak ah khin Mah hna miphun nih hin influence an kan tuah lai ti bak hi kan ṭih colh. Mah khakha pei nan hmuh kan hmuh ciomi a si. Kha bantuk khan pakhat miphun pakhat an rak rat paohpaoh ah hin anmah miphun nih hin an kan pen lai maw, an kan uk lai maw, influence an kan tuah lai maw ti kha kan ṭih peng. Cu ve bantukin biaknak zongah khan kan ton ṭhanmi cu Khrihfa kan si ahcun biaknak dang pawl tam deuh an rak rat ahcun influence an kan tuah lai ti bak kha kan ṭih colh bak ko. Kan phang colh. Cucaah cun miphun pakhat le pakhat karlak ah khan influence i tuahnak timi ṭihnak in atu hi Kawlram khi kan kal i biaknak pakhat le pakhat kar zong ah khan Influence kan i tuah sual lai, kan i pawn chuah sual lai ti kha kan thin a phang i cuticun kan sining te kha van langhter tak ka duhmi cu a si. I atu ah kan piat vai kan har ngaimi pakhat ah cu zei zei bantuk lungthin in dah kan kal i zei bantuk ideology dah kan i tlaih ti si ahcun a pakhatnak ah nangmah biaknak keimah biaknak ti khan nangmah i na biaknak le keimah na biak keimah ka biaknak ti bak khan vai aa ralkah khin atu hi kal cuahmah a si. Nangmah miphun le kanmah miphun ti bantuk khin ralkah khin kal colh a si i nan peng le kanmah peng, nanmah peng le kanmah peng hei ti bantuk, nan khua kan khua ti bantuk khin atu khi kha bantuk ṭhennak te nih khan kan rampi khi a kalpi tikah cucucu kannih Chinmi zong hi tuzaan ah a pakhatnak ah langhter ka duhmi cu a si. Kan luat lo. Nan biaknak kan biaknak Chinmi chung zong ah cun biaknak tampi um ve cang ca ti si biaknak phunphun um ve tikah nan biaknak kan biaknak ti bantuk nan nih peng kan nih peng hei ti bantuk nan nih khua kan nih khua hei ti bantuk kha bantuk khan atu hi ṭhennak hlei kap in khan Kawlrampi a huap kal ning huappi khan kan nih zong kan kal ve mi te hi vai langhter lo awk a ṭha ti rua lo tiah ka ruah i cu te cu van langhter ka duh ko. Kha tikah cu bantukin nan biaknak kan biaknak, nan peng kan peng, nan nih miphun kan nih miphun, hei ti bantuk nan nih khua kan nih khua, nan nih myone kan nih myone ti pungsan in kan hon kal tikah zeidah a cang ti si ahcun Hakha si law Falam tampi an rat si ahcun ṭih bantuk, Falam si law Hakha tampi an kal ahcun ṭih ban ti bantuk, an tam deuh ahcun cuticun influence an kan tuah lai i ti bantuk kha pakhat le pakhat ah i lunghrinhnak le i ṭihnak bak kha atu hi Chin miphun ah kan karlak ah a khat chin ko rua ti hi ka ruah ṭheo tawn i a palh zong ka palh kho men nain ruah phu cu a si rua tiah chim ka duh ko. Cu si ahcun cu lungthin he kan kal tikah zoh u law miphun dang he rian kan ṭuanṭi kho ti lo cu. Annih miphun kan ṭih hna. Kanmah miphun zong an kan ṭih ve tikah atu hi miphun dang he rian kan ṭuanṭi kho ti lo. Mi pengtlang he zong rian kan ṭuan ṭi ni kha thinphan phun in kan um cang. Si lo mei? Biaknak dang he zong khan rian ṭuanṭi kha, dothlennak rian ṭuanṭi kha kan lung a nuam ti lo. Ṭih phun in kan um cang. Si lo mei? KNU siseh, KIA siseh, Chin siseh ti khi zong ah khin zoh u law Khrihfa tete lawng khi kaw kan i kom ngam cang cu. Kan i kom ngam bantuk hin kan um i mah bantuk tete khan kan karlak ah ṭihnak um i pakhat le pakhat pengkhat le pengkhat zong ah khan kha bantuk in khan rianṭuan ṭinak tha kha a hong der chin thluahmah i khuakhat le khuakhat rian kan ṭuan ṭinak zong ah khan vai lunghrinhnak khan thinphannak khan khapi chung ah khan kan nih kan kal tikah kan tha a der chin thluahmah cang i mah le care cio in kan cawl i mah le cawl cio khin kan cawl i kan thazaang hi aa fun kho lo i kan der ti cu nan zapi kan zapi nih chim lo awk a ṭha lo. Pakhat le pakhat kan ṭhawng kan ṭhawng te thazaang kan i pek ko nain hi bantuk ruangah si cun kan ṭhawng lai cu ta. Kan remh a si si cun kan sersiam si ahcun hinak cun pei kan ṭhawn deuh lai cu. Cu si caah cun mah le care cio in kal hi cu voi a si kho deuh ti rua lo tiah ka ruah. Kan rianṭuannak zong ah hin kan dothlennak zong hin systematic ciah ciah deuh in system ṭha deuh in kal caan a cu cang ko rua. Kum hnih kum thum cu pei kan kal cang cu ti hi tuzaan ah nan zapi te sinah von chim ka duh ko, von aupi ka duh ko. A ruang cu kanmah le care cio in kan kal i pakhat le pakhat lunghrinhnak in kan kal peng a si si ahcun kan ṭhawn khawh ṭung lai lo. A der lei pei kan panh lai hi. Kanmah le kan peng, kan tlang ti bantuk, kanmah le myone ti bantuk, kanmah le kan khua ti bantuk, kanmah le miphun ti bantuk in kan kal a si si ahcun teinak hi a rau sual rih lai lo maw? Caan sau tuk kan tuar lai lo maw? Ti hi tuzaan ah kan zapi, nan zapi sinah von aupi ka duh ko. Kan dernak a ruang pakhat le pakhat pei rian kan ṭuanṭi khawh lo hi, pakhat le pakhat pei kan i lunghrinh hi, Miphun karlak ah miphun pakhat le pakhat ah ṭihnak, biaknak aa khat lomi ah ṭihnak, na biaknak nang na biaknak kei ka biaknak, nang miphun kei miphun, nan nih peng kan nih peng, nan khua kan khua ti bantukin rianṭuanṭi khawhnak a der a si si ahcun kan ṭhawng kho lai lo. Kan ṭhawn ding tungin kan ṭhawng kho lai lo ti cu a fiangmi a si caah remh ding a si si ahcun sersiam deuh ding a si si ahcun sersiam caan a za cang ko ka duhmi a si. Dot hnihnak ah ka van kal ta rih lai i dot hnihnak ah van chim ka duhmi cu zei a si ti si ahcun 1962 thawk in ralkap nih hin uk lengmang cu kan si tikah ti Makha hlan deuh 1947 in 1961 tuk caan dah ti lo cu ralkap nih uk peng uk peng kan si. Ralkap hruainak ah uk peng kan si. Kum thong le kum hran kum thong hnih le kum hlei nga kal te kha tingsing ralkap ṭhiamṭhiam peng sen pawl nih an kan hruaimi si. Kan 1900 1962 in ralkap nih an kan hruainak tete hin zoh usih law kum thong hnih le kum hlei nga in kum 20 kal LD nih NLD nih an kan hruai chung te kha silomei kha vialte zongah zeitluk in dah buainak a rak um pengpeng. Anmah ralkap nih an hruai caan te thong hnih in thong kum thong hnih le cu cu lo paoh cu hnahnawhnak kha um zungzal hnahnawhnak kha an pek zungzal ko i NLD a ṭuan chung zong kha zoh u law a an pehter bak ti lo cu. NLD nih aa tlaih kan aa tlaihmi cu nan theih kan theihmi zei si ti sen peaceful way ti daihnak te non violence kha an aupi peng an aupi peng i a uak lo a uak lo i thong a uak lo timi cu a fiang tuk cang cu. Cucaah cun tuni ah langhter ka duhmi ruak zoh tikah kanmah hrimhrim nih va tuk lo le va tuk va doh lo cu a ngah bak ti lo cu doh lawng a tang cu. Cucaah cun caan tampi ah ziah pastor na si mah kong hi na chim tiah an ka ti kal va khual ka tlawnnak tete ah lamdang cu pei um ti lo cu kan hmuh tuk cang cu si lo mei u a lam pei um ti lo cu luat le kan duh ṭung mitha kan duh lo lainawn kan duh lo luat kan duh kan luatnak ning caah cun dakaw an rak hman pengmi non violence timi cu a uak ti lo cu a uak bak ti lo cu cu si caah cun doh lawng cu pei a tan cang cu kan luatnak ding caah kha kan luatnak ding caah kan i tel lo awk cu pei a ṭha ti lo cu lamdang cu pei kan ngeih ti lo cu doh lo tein tei khawhnak lam nan kan chim lo si ahcun atu hrimhrim ah kan i let dih lai i lo cu hi lawng bak ko a tan cu cu si caah cun luatnak lam timi hi atu kan zulh cuahmah mi lam hi a si ti hi fiang tein chim ṭhan ka duh ko. Pastor vialte kan si zong kan zapi tein luat duhmi lawngte kan si. Kan zapi te kan ṭan a hau ko. Kan zapi te nih kan dil a hau i si nikhat khat cu kan tei tikah Pathian sinah salomei sual ngaihchihnak in thlacamnak kan tuah caan zong um ve hrim te ko lai. I a caan ning in kal kha kan hau. A caan ning in kal kha kan hau. Ah Bawipa hiti mati mati kan rak timi cu pei zei kan te na kan ngaihthiam hau a caan ning ah cuti cun a si tiin khan kan ti caan zong um ve te ko lai. Doh caan a si atu hi cu lamdang hrimhrim um lo ti hi a pahnihnak ah van langhter ka duh ko. Ralkap pawl hi a huatpi rorum in kan huatmi hna an si lo. Kan ram khi zei kan kai lo tein va ti kho hna seh. Atu thil man vialte van a to. Rian pakhat hmanh a um hoi lo. Dollar man a kai dih, sui man a kai dih, datsi man a kai dih. A ti le an ti thiam hoi lo. Cucaah cun tuni ah langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun a rawk cuahmahmi kan hmuh ko lio ah hin ko ah hin ṭanṭi lo cun kan si kho lai lo ti hi a dotkhatnak ah langhter ka duhmi cu a si. Khuakhat le khuakhat ṭangṭi hna usih. Pengkhat le pengkhat ṭangṭi hna usih. Miphun pakhat le pakhat ṭangṭi hna usih. Biak nan ni nih nan tei tik cu cu kha khai ti caan a si rih lo. Falam kan unau, Tedim kan unau, si Hakha kan unau, Kanpetlet, Mindat, Palawa kan zapi te matupi ti. Kan zapi ṭangṭi rih hna usih. Ṭanṭi caan a si. Hi kan khi cuahmah, kan rawh cuahmah mi hi kan ṭanṭi lo a si si ahcun kan rawh chin ṭung lai, kan thi chin ṭung lai. Nang zong na luat hlei ve ṭung lai lo, kei zong ka luat ve hlei ṭung lai lo. Kan zapi in pei kan rawh dih ko lai hi, kan thi dih ko lai hi. Hmunkhat tiah ṭangṭi hna usih, ṭangṭi hrimhrim hna usih ti kha tuzan ah kan biaknak nih kan dawn hlah seh, kan peng nih kan dawn hlah seh, kan khua nih kan dawn hlah seh, kan vei miphun nih kan dawn hlah seh. Hmunkhat tiah, hmunkhat tiah ṭangṭi hna usih, thazaang chuahṭi hna usih, i fun hna usih ti hi a dot khatnak ah nan zapi sawm kan duhmi hna si tampi lawmhnak ka ngei. Atutan ral kan tei lo si ahcun ruahchannak a ngei lomi miphun bantuk ah kan la lai ti hi a fiang ko. Kan hmailei khi upa deuh cu zei kan ti lai an va kan liam tak ti lai ti mino deuh hrimhrim le hmailei i kan generation vialte khi tutan ral kan tei le tei lomi nih hin aa hngat bak cang ko ti hi nan zapi nih nan fian kan fian mi si. Kan tei lo si ahcun mi ramdang ah refugee bo ah an kan phan dih lai. Kan tu zong duh lo zong ah second class citizen ah kan i chuah dih lai. Kha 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 a fiang bak mi si cang ko. Cucaah cun tutan ah hin kan hmailei ruahchannak a um lo taktak si. A fak taktak kha si. Kan tlunnak ding a va um ti hnga lo. Kan tlun zongah na ram cia ka ram cia duh tawk ten ti dingmi dirhmun ah kan va phan hnga i ka rak ton balmi ka cat lomi zei si ti si ahcun Laitlang kum lio ah Laimi lawng te minung 70 hrawng deng bus ka cungah Mandalay lei kan kal lai kan rak ti. Mah ahcun Kawl pakhat te a simi ṭhohlai pakhat nih minung pathum hrawng khi a duh tawk in a rak lamh hna i an cungah a rak kai hnawh kan rak ṭih cu. Zeidah CDC ahcun an kan tlaih lai i rungtlang an kan kalpi lai an kan hrem lai tiah kan bawmh lo bu hmanh cu an kan kalter cu. Langhter ka duhmi cu zeidah si kha dirhmun kha kan si ṭhan lai. Ruahchannak pakhat hmanh um lo bik. India lei ah khin Mizoram lei ah khin kan phan dih lai khi ka hmun ah khin zei kan lo tlau dih cang te ko lai cu. Cu dirhmun cu kan si lai caah hin tuzan ah hin a rak kan ngaimi vialte hna kan hmailei ruahchannak um ti lomi miphun dirhmun ah ral kan tei lo cun kan dir dingmi a fian ko cang caah tuzan ah biatak tein vai khua ruah cio a hau ko kan i bak kan khua ruah cio i rian kan ṭuan pah zongah khuaruah kan hau ko ti kha van chim ka duhmi a si. I Atu lio te kan sining tete zong tlawmpal te van langhter ta ka duhmi cu zei bantuk dah harnak te a um pa ti si ahcun insider le outsider timi cu a chung a leng ah ummi a chung ah a ummi le a leng ah ummi timi te hi Laimi sining ah hin a kal zungzal a kal zungzal. I insider a chung ah a ummi a chung ah a hung lutmi hna outsider a leng ah um i a rak lut duh lomi hna timi ruahnak te khi a um zungzal um zungzal i atu lio zong ah CC Chinland Council ah a lutmi hna insider a lut lomi hna outsider hai te bantuk khin kan min aa dan chin ah khin aa zuammi kan min aa dan sin ah khin aa ralmi khi bantuk hin kan kalpi rian kan ṭuan lengmang tikah hin mah hihi a ṭha bak lomi si. Comment i a rak kan ṭialpiakmi hna pawl zong von kan ngaihpiak ko law midang ṭhatlonak na ṭialmi kha kannih kan duh tuk lem lo, kan uar tuk lem lo. A ruang zeidah a si ti si ahcun kan miakmi kan hmu bak lo. Kan sung chin lengmang, kan sung chin lengmang. Cucaah cun insider a chungah a ummi hna, outsider a leng ah ummi hna ti bantuk i lungthin hi zei kan ti lai kan dernak a si tikah a kan dertertu a si tikah chuahtak ko hna usih kaltak ko tuah hna usih ti te hi tuzan ah von sawm kan duh ko hna. A chung ummi kannih kha a chung ummi kan si annih kha a leng ah ummi an si timi hin kal kal tuah hna hlah usih ti hi sawm kan duh ko hna. A kan tha a dertertu a si. Mah kha kan lung a ṭha loin a kan chiatu a si hi. Cucu te cu tuzan hin van langhter ta ka duhmi a si. Kawl cozah te ko si law ralkap cozah nih zeidah a rem lo ti si ahcun alternative voices a ti i zei kan ti lai phundang i bia a chimmi paoh hi an i duh hna lo amah ruah ning a ruat lomi amah chim ning i am hna cu he tiah a rak nam hna makha kha Kawl cozah ralkap cozah i a kal ning bak khi a rak si Kannih Chin miphun zongah kanmah ruah ning a ruat deuh lomi le kanmah chim ning a chim lomi le kanmah hmuh ning a hmu lomi zong aa um ko lai. Tuk i hmuh ning aa dangmi, ruah ning aa dangmi kha zei kan ti lai he tiah i nam le he tiah i ti hi ngol rih ko tuah hna usih. Kan tei tikah kan tei tikah kan covo a simi le kan tei tikah kan tinvo a simi te ṭha tein kan i ceih ṭhan te ko hna lai. Hmuhmi dang, hmuhning dang, chimning dang tete zong kha fak tukin fak tukin i nam le i lakpiak hi van i din deuh ko tuah hna usih, van ngol deuh ko tuah hna usih ti te hi van sawm kan duh ko hna. Del chin lengmang nak a chuahpitu a si lai i kan karlak ah ka chim cang bantukin ukhuatnak le i pawnchuahnak le rianṭuanṭi khawh lonak a chuahtertu a si caah hin hite hi a si khawh chung hna usih ti hi van chim ka duhmi a si. Kawl cozah i Kawl ralkap nih a tuah ning dan ah khin amah hmuh ning in a hmu lomi hna he a nam hna i a tlaih hna i suppress biatak tein a nam neh hna tikah i ṭhennak a fak deuh ti cu nan hmuh kan hmuhmi bak a si. Cu si caah cun kannih zongah kan hmuhning aa dang deuhmi tete a um a si zongah kha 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 kan namchih kan i namchih kan i namchih lengmang a si si ahhin cun kan i ṭhen ning le tu hi a fak chin lengmang lai caah hin cute zong cu ruah phu a si ko rua tiah ka ruah i cohlan piak i ngaihpiak ve i kanmah kan chimmi zong kan chim ve lai, kan hmuh ning te kan chim ve lai, kan kalpi ning te kan chim ve lai i a donghnak ah a phi a hong chuak te ko lai. Aw, hihi pei a rak hmaan ko hi ti hi tuanbia ahohmanh nih merh khawh ning in a ṭial hlei te lai lo. A duh ning in merh a timh si ahcun cu a merhmi pa cu milih a si lai i mi hrokhrol a si ko lai. Cucaah cun atu lio ah hin kan hmuh ning aa khat lomi kha i nam tuk si loin Bawipa nih a kan hmuhtermi te kanmah nih kan ruah kan ruah ve i kan hmuhmi te kan hmuh ning tein kar hlang i kan hmuh ning in a hmu lomi le kan chim ning in a chim lomi zong kha i nam caan a si rih hrimhrim lo i i nam hi he tiah suppress i tuah hi pei van ngawl ko rih hna usih law hmunkhat ah ṭangṭi ko tuah hna usih ti hi tuzaan ah van sawm zong kan duhmi hna a si. I majority a simi hi an aw kan ngaihpiak hna lo si cun minority a simi mitlawm nih mitam nih kan aw an kan ngaihpiak kho bal lai lo. A ruang cu zeidah a si ti si ahcun majority timi a tam nih minority timi mitlawm aw ngaih lo ahcun vawlei cung ah hin a si a rak si kho lo. Cucaah cun a tam deuh kan si a si zongah a tam deuh an si a si zongah a tam deuh paoh nih a tlawm deuh paoh hi kan aw kan ngaihpiak ko tuah u. Kan remnak ding caah hmunkha te kan thazaang a umnak hnga ding caah ti hi tuzaan ah von au ka duh ko, von chim ka duh ko. I kha bantuk i a chung a leng te bantuk i kan kal i Mah cucun hmuhning dang le ruahning dang pawl kha pakhat le pakhat kan i nam tuk a si a si ahcun lack of cooperation timi hmunkhat ṭuanṭinak kha a neu chin lengmang lai caah ral kan teinak ding hi a hla chin lengmang lai. Cucucu kanmah lam kan tuar chin lengmang lai caah hin cuti cu van langhter ta ka duh ko. Si a donghnak lei tiah van tenh tak ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Ralkap nih atu lio caan te an cawlcangh dan le Laitlang ah an cawlcangh dan cu CNF kan pale nih an chim lengmangmi phiat le phiat an ti lengmangmi te khi mah te hi van nolh ṭhan ta ka duh ve ko. A pakhatnak ah rawlei cutting food he tiah an cawlcang lai a fiang bakmi si. Cutting fund fund a ratnak ah he tiah cut tuah an i zuam lai. Cutting intelligence Intelligence cu nan theih kan theih bantukin khi hlathlainak lei khi hlathlainak lei mah kha he tiah hrawh an i zuam lai. Mah cucun cutting recruit an ti i recruit minung lak chapnak pawl kha ralkap an tam an ralkap an tam an tlawm khawh cu an tlawm khawh nakhnga ralkap thar nei hna hlah seh timi kha an kalpi peng ko lai caah khan zeitin in dah food rawl hi zeitindah kan luhpi lai ti kan pale nih an tuak ciami a si lai nain kanmah chung hrimhrim zong khin zeitin in dah hihi hi biatak tein a kalpi lai ca hin zeitin in dah i van tenh tak ka duhmi a si. Khoika lei in dah ti rawl hi tha tein kan ngeih khawh lai ti cu an tuak ciami um ko lai na tein khan kanmah a ummi hna hrimhrim zong nih khan rak tuaktan a hau ciomi a sinak van langhter ka duh. A pahnihnak ah cutting intelligence an timi khi Ṭhohhlai kan zapi te hi ṭhohhlai kan si dih. Makha kha zong hi training i pek hau lo tiah ka ruah. Kan zapi te American nih Vietnam varal a tei lonak cu Vietnam an zapi te intelligent an rak ṭuan ve cu. A biapi taktak ma khi khi kan zapi te nih intelligent timi ṭhohhlai pinya hi tinṭan pek an kan hau. A ṭha tein makha kha kan bawmh khawhnak cu ngakchia in nu in pa in kan zapi te nih kan lam cio in khan mah hi ṭhawnter a hau. An ṭih taktakmi zong a si, an ca harnak a pe taktakmi a simi hi an timi recruit timi cu minung thar lak, minung thar zeitluk in dah an zawr lai, zeitin dah an lungre a theih lai i zeitin in dah an ṭumchuk thluahmah lai ti an i zuam taktak lai. Kha tikah kan mino hna zong minung an tam cang ko, kan i za cang ko ti si loin a herh caan paoh ah ready si khawhnak hnga ding te recruit kha mah zong kha biatak tein vei ṭan li kan zor lonak ding ca te kha kanmah lei zong nih biatak tein khan tuak a hau. A palinak te cu vei cutting fund timi te hi phaisa fund an ngeih lo ding kan ngeih lo ding kha biatak tein khan he tiah a ti ko lai. Mah a zawn te kha an kan ti khawh a si si ahcun kan der lai caah Kha zawn te zong kha zeitin kan kalpi hnga ti hi atu ah hin hika hin CNF chungin hika hin vai biatak tein Chin media in ka pan a kan kawlpiaktu kan pa le nan vak cuahmah i kan i lawm taktak kan i lawm taktak khawh lo ding khi a fiangmi a si. Kha pali kha zeitin in ṭha tein kan kalpi khawh lai ti cu nan ruah ciami a si ko lai nan zapi a kan ngaimi zong nih hon kan ruah chih bawmh ṭhan u la ti. Cu chungah cun a donghnak ti langhter ta ka duhmi cu fund kong he pehtlai hin system a ṭhami te nan kan tuahpiak thluahmah ca hin kan i lawm tuk hringhran. Hmailei ah hi system a ṭha bakmi te hi zeitin in dah nan kan kalpi khawh hnga ti hi nan thluak fak rih ko seh ti hi vai nawl zong kan duh ko hna. America i ummi, ramdang i ummi financial system a thiammi vialte hna biatak tein nan thluak kan chuahpiak law, nan fimnak kan chuahpiak law, nan fimnak kan hmanpiak tuah tu hi tuzan ah hin Chinlung mi nen system a ṭhami te hi fund kong he pehtlai in system a ṭhami te kan tuah khawh si ahcun kan tampi ko caah hin ti a hlawh a tling hrimhrim ko lai. Keimah aupi in ka aupi tawn i ka hngalh khawh tawk si tikah kei nih sipuayi lei a tuakmi kan si lo tikah kan hngalh khawh lo tikah kan theithiam law keimah nih keimah ruan ka ruah khawh tawn lengmang mi cu a si ti si ahcun vai hlan lio ahcun bank in direct credit card in direct pek hi kan rak ṭih tuk. A ruang cu keimah zong siang ka rak kai lio ah hin 2009 ah rian ka ṭuanmi thlakhat ah tlingtang ka rak chiah. Ban chung i a ummi phaisa a ṭih bang ka ṭih an ka lak piak lai ti ka rak phang. Atu kan si ti lo. Kan zeizong te kan bill hi pei kan credit card link kan tuah automatic payment kan kalter cang hi kan lungfiang cang cu. Mah cun automatic payment in khin zeitin in dah monthly ah ṭha tein a rit ṭung lomi in a herh tukmi tete emergency fund cu nan kan au piak lai kan au cio lai he te nan kan ṭuan piak lai nan kan kal hnawh ko lai. Sihmanhsehlaw mi a ṭha ṭungmi financial system te kha mah te hi kan tuak piak ko law ti cu request bantukin ka au lengmang ko tu zong au ṭhan ka duh ko. Keimah tuak ka tuak i thong 15 nih minung pakhat ah 50 te lawng automatic payment kan credit card tein link kan tuah si si ahcun thlakhat ah ting sari le thong 50 chuak. Mah cucun zakhat kan i hnek khawh hrimhrim ahcun 1 million, 1.4 million chuak, 1.5 million. Mu. Mah cucun a ti kho deuh tete susi dawh ngeimi tete le tlawmpal te income a ṭha deuh tete kha zei kan ti lai. Zakhat deuh te nan kan hnek piak khawh i minung thong 15 hna direct payment in link kan i tuah khawh a si si ah khan cun every month 1.5 million a si si ahcun tam tuk a kal lai. Thakhat a sung ah a fawi ngai fawn cu. Thakhat a zakhat a ti khomi kan tam ve. Khawh tawk te khi kai chim lengmang mi a si. America ah hin khual ka tlawng ngai ve. Atu hi khual ka tlawng ngai nan sin ka phan ngai ve tikah hi mirum nan rak tam tuk cang. Million pakhat man inn sa te hna nan rak um cu. Bai pakhat inn ka phaknak hna cu ka kuzin nih an inn bak hi a phan lo. Ka vision zong nih a phan lo. Ma cu dakaw zei loan zeizat dah na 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 payment zeizat dah si ka ti i siapa aw loan loan lo in ka sak a ka ti ko e. Ka theih kuzin nih a phan lo, ka vision zong nih a phan lo, ka mang zong nih a phan lo. Ka hei langhter duhmi cu si. Theimi hna nih vei von kan zuan hnawh law nan kan kal ti a si si ahcun kan ṭhawng hrimhrim lai ti hi tuzaan ah hin van langhter ka duh ko. Van langhter ka duh ko. A zei lei paoh in zong si loin rawl lei in biatak te cut off an kan tuah tikah hi ṭha tein kan i kalpi khawh nak hnga ding siseh, fund lei in cut off an kan tuah tikah kan kalpi khawh ding intelligent ṭhohhlan lei in tei awk ṭha loin zeitluk in dah kan kalpi khawh lai i recruit kan minung pawl a herh caan paoh ah kan ralkap pawl a herh ning in zeitin dah kan kal khawh lai timi pawl vialte hi biaṭhan le van aupi ṭhan ka duh ko ti kha tuzaan ah chim ka duhmi si tampi ka lawm sau deuh ko.